Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, bil khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, Habib Firdaus ke Habib Firman Firdaus, Habib Firdaus Bah Hashim, sebelahnya ada Habib Mahmud Bah Hashim, dan semua an habaib yang hadir. Misalnya ada ulun kada tahu, minta maaf kada menyambat ngaran pian, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun. Yang mulia para alim ulama, guru-guru kita berataan, Masya Allah yang hadir semuanya pada malam hari ini. Yang ulun hormati keluarga besar Majelis Ta'lim Al-Mubarak, ya Al-Mubarak, majelis yang diberkahi insyaallah. Hadirin semuanya yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita nambah hadir dalam ini majelis diberkahi oleh Allah dunia sampai akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika kita ditakdirkan oleh Allah bisa berhadir dalam satu majelis, ini merupakan anugerah nanggana. Kenapa demikian? Karena ini merupakan taman-taman surga yang Allah letakkan ada di muka bumi. Jadi lamun pian duduk di majelis, berarti pahamannya pian itu sudah duduk di taman surga. Orang yang sudah duduk di taman, insya Allah parak lawan surganya nang asli. Nah, makanya kata Rasulullah, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang berjalan menjalani satu jalan ilmu, maka berarti inya ini menjalani jalan menuju surga. Ini sudah tamannya, surganya kena tinggal berbuat. Karena maharnya orang hendak masuk surga itu mati dulu. Itu maharnya bagi orang awam kebanyakan. Walaupun ada aja orang-orang khusus yang boleh masuk surga sekalipun sidin belum mati. Ada. Contohnya Imam Faqih Muqaddam. Imam Faqih Muqaddam itu lagi hidup di dunia ini, tapi sidin dalam manakibnya disebut bisa masuk ke dalam surga. Ketika dihabarkan hadam sidin mati, pembantu sidin mati, jerurang Habib Imam pembantu pian itu sudah meninggal dunia. Jer sidin kada percaya aku. Asli bipai jurang meninggal dah pembantu pian to kada aja sidin hidup masihnya. Di mana bib pian percaya aku hanya berjalan ke surga. Ku cari mulai surga paling ujung sampai ke ujung kada dah hadam ku tak buat. Berarti sidin inya belum mati. Andaikan hadamku sudah mati, pasti inya ada dalam surga. Itu Imam Faqih Muqaddam bisa mencek ke dalam surga. Han haratnya makom sidin. Itu tuh Imam Faqih Muqaddam. Di Indonesia pun pernah terjadi ada orang wali nang kawa masuk ke surga tapi sidinnya masih hidup. Di Indonesia, di Keramat Empang, Bogor, Jawa Barat, yaitu Sayyiduna Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Keramat Empang Bogor. Itu waktu anaknya Hubabah Nur Al-Attas hendak sarwan wadah Belanda.
Jadi kan Belanda ini bila diaruhan harat-harat baju, harat-harat baju. Hubabah Nur ini ngarannya hidup sederhana lawan kuitan paksa baju buruk juga, baju buruk leisi. Jadi jar Hubabah Nur maaduan Abah Sidin bah lamunnya kita sarwan bah baju buruk tawakan orang kafir. Dah kawa bah kita nih sarwan baju buruk harus baju hanyar, jabahnya gampang, tuh mata. Tulak abahnya kamana Abah Sidin tulak ke surga tulak. Assalamualaikum Ridwan. Waalaikumsalam. Apa kabar Beb? Aku hendak minjam baju bibinian. Aku hendak minjam gasan anakku ngarannya Syarifah Nur. Kawal ikam minjami satu mat aja Beb bawa tapi satu mat aja Mbah Sarwan boleh kakan jari duan ya Beb bila Mbah Tuntung katanya Sarwan di pangantin aku boleh kakan aja bawa Habib dibawa oleh Habib dari sorga dibawa ke dunia, diporok oleh Syarifah Nur Al-Atos. Tulak Syarifah Nur di kasarwanan, yaitu hari itu pangantin kada payu lagi. Mestinya kan pangantin menjadi sorotan, orang berfotoan, orang berselfie, jaga ibarat ini kan pangantin nang payu. Sekali Hubabah Nur datang ke pangantin kada payu lagi. Mata semuanya tertuju kepada Hubabah Nur. Wah bini-bini Belanda tuh kan kisah apian tatakunan. Nur mana kau nukar ngentau haratnya baju tuh. Aku aja Syarifah Nur tahu juga Abah mau weken tadi. Haratnya kakanak polos, orang bujang kan. Polos kayak itu bapak Abah memberi ulun di mana aja Abah ikam memasan dah tahu juga ini nore kada ada orang berjual di dunia nih perasaan kami ulahan Eropa ulahan Amerika dada ini harat banget baju ikam nih ya leh jer modelnya kayak itu tuh boleh kayak karumah oh kada kisah ceria mau hanya Syarifah Nur tuh karena di pengantin jadi sorotan batakon bah di mana pian dapat baju tuh bah tahu lah ikam di sini baju ini ku ambilakan di dalam surga. Subhanallah. Di surga mah ambil. Kadusah lagi balah dibulikakan biar minyak ulun aja makai lagi. Jabahnya kada bisa pilih antara dua. Ikam hendak makai baju ini di dunia kah atau di surga kena ikam kada bawa baju lagi? Nak milih mana? Ngarannya anak orang wali, pilihannya jelas jawaban. Kada bahai. Biar ulun hidup di dunia sederhana, yang penting dalam surga ulun nyaman benar. Itu pilihan orang wali, anak orang wali. Coba jaga taka kita gitu. Biar di dunia seadanya di surga, yang penting ini ulun nyaman. Itu kita gitu. Ya, beda urusannya kelasnya lawan orang wali. Nah itu kisah orang wali, nah masih hidup tapi kawa berjalan ke surga. Nah ada kita nih hari ini berada di taman surga. Surganya na asli belum lagi. Mudah-mudahan Allah berikan lawan kita na hadir semuanya malam hari ini surga Firdaus al-A'la. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Malam hari ini sekaligus palaluan bahaul majelis sekaligus palaluan bahaul Hajjah Namas binti Daiman lawan apa ngarannya kakak Sidin Muhammad Arjan bin Haji Muhammad. Ketika kita bertamuan dengan orang bahaul itu berarti ada pesan-pesan yang ada di dalam acara haul. Apa pesannya dalam acara haul? Satu, acara haul ini diselenggarakan oleh kita Ahlus Sunnah wal Jamaah karena kita meyakini gawian orang hidup itu sampai kepada orang mati. Kita ini yakin seyakin-yakinnya gawian orang hidup sampai kepada orang mati. Kalaupun ada saudara-saudara kita nang meyakini amalan orang hidup kada sampai lawan orang mati, silahkan inya. Itu inya, lain kita. Itu inya, kelompok inya, lain kita. Ada kita meyakini sampai. Jangankan manusia yang disebut oleh Allah laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Nang paling baik kejadiannya Allah ulahkan ini manusia. Makhluk yang paling mulia dari semuaan makhluk ya Allah ulah itu manusia. Jangankan manusia nang hidup, benda mati nang kada bisa napa-napa itu bisa memberi manfaat kepada orang mati.
Ingat kalau pian hadis Rasulullah waktu Nabi tetamu kuburan. Kuburan itu dilihat oleh Nabi dengan pandangan beliau, ternyata nang di dalam kubur karena siksa. Disinggahi oleh Nabi. Lalu Nabi maandak palapah korma di atas kubur itu. Sahabat bertakon, adalah manfaatnya Rasulullah mun pian maandak gini. Apa jawaban Nabi? Ya, selama palapah korma ini masih hijau, masih basah, maka inya bertasbih kepada orang yang di dalam kubur, otomatis meringankan azab nang di dalam kubur. Bayangkan, palapah korma nang mati itu benda mati itu bisa memberi manfaat lawan orang nang di dalam kubur, apalagi manusia nyata-nyata hidup. Mengirim sesuatu kepada nang mati jelas sampai. Kalau Imam Syafi'i membagi dua versi. Versi pertama, amaliyah baik nang dibaca langsung di hadapan kubur orang mati itu, biar kada besambat ngaran langsung sampai. Kita misalnya di hadapan kuburan, lalu kita baca Yasin, baca tahlil, biar kada pakai doa-doaan khususon ila ruhi fulan bin fulan, kada usah nangka itu langsung sampai. Itu jadi Imam Syafi'i. Nah, beda kalau kita mengadakan acara itu di rumah atau di majelis jauh dari kuburnya, jauh dari makomnya, maka ini harus jelas kemana kita mengirimkan doa ini. Khususon ila ruhi fulan bin fulan, fulanah binti fulan, harus jelas. Nah, itu tuh Imam Syafi'i membagi demikian. Kalau di kubur itu biar kita kada berdoa-doaan langsung sampai di kuburan tuh langsung sampai. Atau nang langsung sampai pahalanya tuh siapa? Anaknya yang membacanya. Anak kandung. Anak kandung tuh apapun yang digawinya pasti sampai pahalanya lan kuitannya. Mau inya berniat ataupun kada, mau inya berkhusus ataupun kada, pahalanya tetap sampai. Karena inya anak kandung. Kenapa guru maka kayak itu? Karena al-waladu juz'un minal walid. Anak itu datangnya dari kuitan. Bila anak menggawi sembahyang, anak dapat pahala, kuitan dapat pahala. Bila anak menggawi zikir, anaknya dapat pahala, kuitannya dapat pahala. Mau kuitannya masih hidup atau sudah mati, dapat pahala. Karena secara otomatis. Berarti pun bagawi dosa bang guru aja. Ya Pak, dosa beda urusannya. Allah Ta'ala maha pemurah kepada hambanya. Urusan dosa, bila anaknya itu sudah ditagur, sudah dididik, sudah diikhtiari supaya jadi orang baik, tetap kada mau baik, dosa inya sorangan, kuitan kada tahu urusan. Karena sudah habis ikhtiar. Beda urusannya lamun kuitan membiarkan. Nah, biarkan marah situ mabok tuh aja nah duit ku nambahi lagi nanu kar gajah situ. Mabok anaknya gara-gara dibiarkan kuitannya itu, biar bila kuitannya hidup kah mati kah dapat dosa terus. Mati kuitannya, mabok pulang anaknya dapat dosa lagi. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan anak cucu kita soleh-solehah semuanya. Ini pesan yang ada di dalam bahaulan, artinya gawian orang hidup ini sampai lawan orang yang sudah mati. Yakin aja kita, yakin kayak itu. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan di dalam hadisnya yang mulia, kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ala ahadikum, tidaklah atas seseorang di antara kalian, idza tasaddaqa bi sadaqatin tatawwu'an, apabila ia bersedekah dengan sedekah yang sifatnya sunat saja, ayyaj'alaha an abaweh, lalu ia jadikan pahala sedekah itu untuk mama abahnya, fayakuna lahuma ajruha, maka keduanya ini mama dan abahnya dapat pahala sedekahnya itu. Wala yunqasu min ajrihi syai'un, dan tidak dikurangi pahalanya sedikit pun daripada si anak yang menggawi sedekah itu. Ini Rasulullah nama madahkan. Bahasa kitanya kayak ini. Nang hidup berpahala, nang mati pun dapat pahala. Nah, contoh malam ini nah misalnya Pak Haji mengadakan haul kuitan sidin.
Pak Haji mengadakan haul, Pak Haji melakukan sedekah. Kena memberi makani orang, misalnya menyediakan buah, menyediakan banyu, macam-macam. Dijamu orang nih, ini namanya sedekah. Pak Haji nang menjamu ini berpahala sidin. Mama sidin nang dihauli berpahala juga. Dan sedikit pun pahala Pak Haji bersedekah itu kada dikurangi oleh Allah. Kalau misalnya Pak Haji bersedekah 100 biji apel misal, pahalanya di hadapan Allah dilipatkan kali 10. Berarti Pak Haji sama dengan bersedekah 1000 biji apel di hadapan Allah. Lalu pahalanya dibagi dua, lan Mama sidin Pak Haji 500, mamanya 500. Kada kayak itu. Tetap Pak Haji dapat 1000 pahala. Mamanya tetap pahala mamanya. Pak Haji pahala Pak Haji, mamanya dihauli pahala mamanya. Itu tuh saking pemurahnya Allah Ta'ala lawan kita. Nah itu untungnya orang bahawal tuh. Nah, jadi jangan koler kita lah, mengingat-ingat apalagi kuitan kita nang mati nang kita hadiahin. Kuitan kita. Nah, jangan takutan toh. Pahalanya tuh tetap kita nah hidup dapat pahala, nang mati pun dapat pahala. Himong sidin bila dikirimi. Orang mati itu kadada lagi lah kau ba amalan leh. Tak kau lagi ba amalan. Putus berdatan amalan kecuali orang-orang tertentu yang mereka tetap istiqomah dalam kuburnya pun ba amalan. Yaitu nabi-nabi kayak Nabi Isra Mi'raj tetamu Nabi Musa sembahyang di kuburan sidin. Itu amalan lagi hidup. Ada orang wali yang pernah ditemukan dalam manakib sidin hanyar di kubur orang wali deh. Gawian sidin lagi hidup apa? Katuju anu sembahyang sunat hanyar dikubur, lalu kuburannya tadi ada masalah ditabuk, hanyaram ditinggalkan bulik tuntung menalkin ditabuk kuburan berdiri ada orangnya dalam kubur sembahyang. Itu orang wali. Nah kita nak awam ni anak ya, mati berdene bujur-bujur istirahat di kubur itulah jar Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun untuk kalian istirahat total. Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun itu lagi hidup berjuang luar biasa. Dakwah serius, berat dakwah, masuk ke pedalaman, masuk ke sini, masuk ke situ, membina pondok. Dari tahun 80-an ke atas beliau mulai membina pondok Raci itu, apa Darul Lughah wa Dakwah. Sebelum dipindah ke Raci itu sudah mulai dibina oleh beliau. Gali lubang, tutup lubang. Luar biasa perjuangan untuk dakwah Nabi. Sampai ada yang mengatakan, "Buya, stop lah." Apa kata beliau? Kada kawa di stop. Dunia ini bukan tempatnya istirahat. Lelah, capek, uyuh, panat ini ada di dunia. Bila hendak istirahat itu dalam kubur. Kada uyuh ke guru pian. Uyuh memang, tapi uyuh itu jangan diuyuhkan. Tetap harus semangat. Kenapa? Karena kita istirahat itu dalam kubur. Iya kalau umur kita ini panjang. Kalau umur kita hendak, di mana kita hendak melukis, mengukir apa namanya dengan tinta emas perjuangan kita yang baik itu. Ya Habibana Mundir bin Fuad Al-Musawa umurnya cuma 40 tahun, tapi dikatakan oleh Habib Umar bin Hafid dengan lidah beliau yang mulia, beliau mengatakan Habib Mundir itu adalah orang yang pendek usianya tapi panjang. Kan paham lebih ya? Pendek usianya tapi panjang. Maksudnya memang umurnya handap tapi keberkahannya panjang. 40 tahun aja tapi bisa membina majelis Rasulullah sampai jutaan umat banyak tobat di tangan Habib Mundir. Bayangkan biar sampai gelarnya aja Sultanul Qulub, rajanya sanubari, rajanya hati. Orang melihat wajahnya Habib Mundir, hati yang keras jadi luluh, hati nampak ngarasan jadi lembut. Hanya melihat wajahnya, belum mendengar tutur katanya, belum melihat akhlaknya. Itu sosok ulama-ulama kita. Dikubur hendak istirahat, di sini kena istirahat, luput pian hendak istirahat di dunia, santai penghulu jah apa jah di dunia nih luput, tuh kena hendak istirahat dalam kubur. Nah itu tak istirahat di kubur aja kita lah. Dunia ini jangan, dunia ini tempatnya kita bercangkal, cangkali dulu. Apalagi pian belum 40 umur, cangkali aja mencari, ada bapak, cari dunia, kumpulkan 40 hanya dikurangi. Itu atau kawa 40 beranda ya sekali harat lagi. Mulai umur 20 berusaha sampai umur 40 20 tahun berusaha kumpulkan duit. 40 kena tunggal majelis ba'amal, majelis ba'amal, majelis ba'amal itu aja lagi.
40 berisi program hidup nih lah. Kayak itu mengkawa mengkada kawa bang kata kawa tuh kan deh napa maksa lagi nasib guru kada sama aja bujur nasib kada sama cuma mun kawa lagi anom nih mendulang hari-hari banyak dapat galuh sudah dapat intan deh sampai sabutul hibok sabutul aqua intan maka gana-ganal kayak nang kalingking nih lah kayak jari apa koko di kalingking ini kumpulannya hibak sabutul aqua itu bila umur 40 berenai aja lagi karena bila kada berduit intan tuh jual di 2 biji nah, bila kada berduit jual di 2 biji kain kapan siap sudah tikarnya siap nyamannya hidup nang itu nyaman bian itu orang-orang wali lah mudahan kawa kayak itu kita 40 tuh jangan pati belali lagi ulun hanya 30 nah 10 tahun lagi sawat aja ngumpul kan 10 tahun lagi hanya 30 tapi sampailah kira-kira 40 umur sampai kadanya wallahu a'lam bissawab. Biasanya orang-orang apa ngarannya tuan-tuan guru handap-handap umurnya nyeser kayak itu tuan-tuan guru handap-handap umurnya parahatan diperlukan oleh umat bulik sidin itu biasa tuan-tuan guru tuh kayak itu atau orang sugih pemurah benar handap-handap umur makanya sampai ada debu ucap hidup ini jangan terlalu baik jika lakas mati kada jua nah kayak itulah ada juga tergantung kehendak Allah Ta'ala cuman kadang-kadang Allah Ta'ala tuh sayangnya liwar lawan orang tadi orang di panyadakah orang di baik di kampung disayangi banget oleh manusia Allah lebih sayang diambili berdahulu sebelum inya berbelok Allah sayang ya Allah Ta'ala mau diberi umur panjang kalau ku orang ni kada tahan menghadapi fitnah dunia baik ku mati hawahine diambili Tuhan masuk surga aja coba jangan dipanjangkan umur bisa-bisa celakanya ya Allah. Nah, ketika bahaulan ini pula berarti di dalam bahaul ini ada unsur kita mengingat kepada orang mati. Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumit beliau menyebutkan man zakara dzukira. Siapa nang maingat pasti diingat. Waman nasiya nusia. Siapa nang melupakan pasti dilupakan. Orang tuh sudah mati, lalu kita lima ingat sidin. Insya Allah kaina bila kita mati kita pun diingat oleh orang lain. Sebaliknya bila kita kada ingat lawan orang mati, kaina bila kita mati kita pun kada diingat orang. Pahamlah. Jadi mun hendak kita rancak diingati orang, rancaki ingat orang mati. Hari-hari doakan, jangan kada didoakan, khususnya memintakan ampun. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamna warhamhum wa limasyayikhina wa limuallimina wa dhawi arhamina wa dhawil huquqil wajibati alaina wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Minta ampun ya Allah gasan kami, gasan kuitan kami, sayangi kuitan kami. Minta ampun gasan guru-guru kami nang malajari kami, keluarga kami nah ada taikat keluarga bakula lawan kami, nah ada beisi hak tuntutan haknya ada pada kami. Mintakan ampun ya Allah, kami mintakan ampun muslimin muslimat mukminin mukminat nang hidup nang mati. Didoakan terus toh. Tujuannya kita mendoakan bila kita mati mudahan kita didoakan orang juga. Nah kayak itu mun kita kada tahu-tahuan orang mati jaga biar bila mati bija dan ingat nyawan seorang. Itu dalam kitab Syiarus Salikin disebutkan siapa nang lalu di pakuburan lalu membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bila lalu di kuburan tapi kuburan muslimin nah, kuburan muslimin dan dilalui baca gitu biar sambil berjalan lalu di pakuburan baca itu satu kali nang dikubur himo dapat rahmat sing bajakan biar baca gitu
Padilat berikutnya, bila pian mengamalkan lalu di pakuburan membaca itu, kaina bila pian mati Allah gerakkan orang-orang yang akan mendoakan datang kepada pian. Itu tuh amalannya. Nah, makanya lalu di kuburan tuh bacaan, ya buka. Ini lalu di kuburan buka, kayak awak ada mati juga kaina. Dua nih guru aja aku laku juhudnya aja. Dede orang juhud nang itu. Ada nang hantu ngulan juhud saurang. Siapa? Gerang saurang. Ada urusan kah lawan inya? Dede urusan loh kok. Ulun sampai hari ini disuah melihat hantu belum. Handak banget matani melihat hantu tapi dia mau. Dia mau. Tapi bila bibinin bunga tetamu ae lah ulun. Ada bagaya aja gitu lah. Melihat hantu udah mau. Biasa kawan ke hantuan. Ulun kada. Di rumah toh, di rumah manakah misalnya jurang bantu rumah toh. Bemalam ulun misalnya di rumah toh. Kena nang kehantuan kawan toh. Ulun kan ada kehantuan. Guring jesing jadakan. Di kuburan bahari ulun biasa batunggu kubur. Batunggu kubur aja tuh 3 hari, ada nang seminggu, ada setengah bulan batunggu kubur. Suah setengah bulan batunggu kubur. Masak awak di bawah tarpal. Setengah bulan, ayo bagian dari perjuangan dan doa bahari. Ada gegembang, setengah bulan di bawah tarpal. Kakawanan ada nang kehantuan. Ikam melihat aja hantu malam tadi. Ulun guring sing janakan dah tahu di hantu. Kawan kehantuan ulun guring. Bila kawan kehantuan ulun pasrahat kadeda. Rahat bulik kah kawan kehantuan. Kan aneh. Jadi model kayak maliong itu nah. Model kayak maliong. Dan alhamdulillah itu nah ulun hendak juga melihat hantu. Unggulan melihat hantu. Jangan melihat jaka hantunya tuh bungas kah leh. Ada juga nih ini hantu kadang mereka pingin muring sing muha gitu bapak. Kadang mereka pingin. Ya Allah. Jadi bila kita ingat lah orang mati, karena bila kita mati diingat orang juga. Bila kita kada ingat lawan orang mati, karena bila kita mati kada diingat orang juga. Nah, kata Habib Ahmad bin Umar bin Sumit, wa man i'tana bi amwatihi bidzikri wa ihda'is sadaqati wal qiraati yuqayyidullahu lahu ba'da mautihi may ya'tani bihi. Siapa mani'tana, siapa yang memperhatikan, mementingkan bi amwatih dengan orang yang sudah mati. Kita ini ada perhatian khusus lawan orang yang mati. Kayak apa kita memperhatikan? Bidzikri, dengan berzikir. Kita kirimi zikir. Wa ihda'is sadaqati, kita hadiahi sedekah macam-macam. Bersedekah makanan kah, bersedekah duit, niat ke senang mati. Ataupun apa wal qiraati, bacaan-bacaan, bacaan Quran, bacaan Yasin, bacaan Tabarak, bacaan yang lain-lain, salawat, istighfar, tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Dihadiahkan lawan orang mati, yuqayyidullahu lahu ba'da mautih may ya'tani bih. Allah akan menjadikan gasan inya ketika inya mati ada orang nang ditugaskan Allah mahadiahi inya juga. Sebagaimana bahari inya ketujuh mahadiahi orang mati, kaina bila inya mati inya pun dihadiahi oleh orang. Pilih aja lagi pian. Pian hendak mati kena dihadiahi orang kah rancak-rancak atau kada? Mun pian hendak rancak dihadiahi orang, rancaki mahadiahi orang mati. Nah kayak itu toh. Jangan pamalar lawan doa. Berdoa jangan pamalar. Doa aja dipalarakan lah. Terlalu hungang hidup. Memberi duit sudah kada, memberi macam-macam sudah kada, doa barang dibanyaki. Bahkan dalam hadis tuh Nabi menyebut doa seorang kepada saudaranya nang jauh itu dikabulkan Allah Ta'ala. Belum lagi saudaranya nang jauh tadi kabul, inya sudah kabul berdahulu. Makanya pian jangan bingung kenapa melihat tuan guru tuh jar maka nyamannya sidin, pangabulannya doa sidin. Sidin rancang doakan orang. Guru jurang, doakanlah mudahan usaha kami lancar. Doakan sidin, mudahan sidin lancar, ikam sukses. Belum orang tuh sukses, gurunya sudah sukses. Doakan gurulah sarang walid kami bisi, gurunya bisi juga sarang walid. Belum ampun orang bisi, ampun gurunya berdulu bisi dah. Karena berkat mendoakan orang. Guru jar doakan mudahan lakas kawin, lakasin doakan, nyaman seorang kawin juga.
Itu berkah mendoakan orang. Jangan pamalar lawan doa lah. Jangan pamalar lawan doa. Di situ barang kita menghimungi umat Rasulullah, membantu sudah kada kawa, beri duit sudah kada kawa. Doa barang didoakan orang. Masa mendoakan jangan akun. Didoakan Allah maghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur, Allahumma jubur, Allahumma aslih, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummati sayyidina Muhammad. Terus pilihkan doanya, Allah marzuq ummati sayyidina Muhammad rizqan halalan wasi'an katsiran thayyiban wa barakan fih. Doakan banyak-banyak. Belum orang kabul, kita kabul dahulu. Oke, itu tuh padilan doakan orang, jangan pamalar lawan doa. Apalagi mun seorang misalnya mendoakan orang rancak kabul, jangan dipalarakan, doakan terus. Semakin kita mendoakan orang, makin ditambah Tuhan mujarabnya. Nah, teh Habib Soleh Tanggul tuh orang aja didoakan sidin. Sidin pangabulan bener doa, pangabulan bener doa. Apa aja disambat Habib Soleh jadi, apa aja disambat sidin jadi. Orang bisu kada kau bepandir ya Habib Soleh, langsung bepandir. Kayak itu aja sidin menyuruh. Kita butuh hok menyuruh orang bisu udah mau bandir, tetap angah aja. Ada bisa nyebat busuk, ada bisa nyebat julak, angah. Itu bang. orang bisu leh ngalih ampihannya. Habib Soleh bepandir ikam langsung mau pandir. Karomat benar. Nah, ketujuh mendoakan orang. Itu kita juga bagaimana doakan orang, jangan pamalar lawan doa, jangan pamalar. Musuhkah doakan yang baik. Orang mencaci maki seorang, orang menyembati seorang, orang menghina seorang, balas sambatan orang tadi dengan doa kebaikan. Balas kalau perlu beri duit. Orang namanya nyembati itu amalan orang wali. Pian kawa mengamalkan ini top lakas jadi wali. Ini amalan paling cepat maulah orang jadi wali. Yang ini berbuat baik kepada musuh. Lakas jadi wali. Ada orang nyembati seorang beri duit. Itu Said Muhammad Al-Maliki itu di Mekah, di Rusaifah Mekah. Said Muhammad Al-Maliki, Masya Allah, sambati orang ahlul bid'ah, ahlul syirik, kafir, sambati orang, dibalaslah oleh Said Muhammad Al-Maliki. Kadang balas sidin, malah nang menyambati itu diberi sidin duit. Seorang ulama menulis buku isinya mencaci maki Said Muhammad Al-Maliki, mencaci maki sidin. Pas mencaci maki sidin sampai bukunya katakan sidin, dicek sidin ulamanya dari Madinah. Sopir di sidin, siapakan mobil kita ke Madinah. Khadam susunakan duit sampai setas hibak. Tulak ke Madinah, cari rumah imamnya. Dapat. Nih duit gesan pian. Ulun terima kasih banyak karena pian sudah menyembati Said Muhammad Al-Maliki. Wah, bayangkan pian, orang mencaci maki, buku itu dibagi gratis supaya orang tahu bahwa Said Muhammad itu ahli kafir, ahli bid'ah, ahli syirik. Dibagi gratis. Kenyataannya orang berbuat jahat dibalas sidin dengan kebaikan. Ayo bayangkan, makin tinggi derajat sidin di hadapan Allah. Itu Said Muhammad Al-Maliki. Habib Omar bin Hafiz, siapa yang kada kenal dengan beliau? Bahkan ada yang mengatakan saat ini insya Allah dunia dipegang oleh Habib Omar bin Hafiz. Bayangkan akhlak Habib Omar itu kayak apa? Ada satu buku yang mencaci Habib Omar habis-habisan. Buku itu sampai menyebut Habib Omar itu kuburiyun, penyembah kubur. Disambat Habib Omar itu kan ketujuh ziarah. Bila Jumat sidin ziarah ke Zambal, ziarah Imam Pagi Muqaddam, Imam Haddad, wali-wali yang lain. Dipadahkannya kuburiyun, penyembah kubur. Bahkan yang paling parah dalam buku itu, Habib Omar difatwakannya halal darahnya untuk ditumpahkan. Berarti bahasa kita Habib Omar tuh halal dibunuh. Dipatwakan dalam buku tuh. Namanya yang menulis Abdul Fattah Al-Yafi'i. Ketika si Abdul Fattah ini menulis, ini ulama besar juga, tapi berseberangan pendapat dengan Habib Omar. Satu hari dikumpulkan oleh Allah di satu forum pembicaraan. Ulama-ulama berkumpulan, termasuk pencaci Habib Omar tadi ada.
Habib Umar jadi pembicara, Abdul Fattah Yafi'i jadi pembicara. Wah, jebuhannya limbah ngene tetamu berdua ini nebak ngene akal. Jaka ibarat ulun gitu, buka ulun bedolo. Kadahakon tetamu. Habib Umar kada dihadapi sidin. Bib, kayak apa nih Bib? Orang mencaci maki pian nih ada di hadapan pian. Suruh aja sidin inya masuk pandir berduaan wanako. 1 jam dalam ruangan pandir dengan Habib Umar. Abdul Fattah Yafi'i keluar ke ruangan. Dari setelah bepandir lan Habib tadi, apa yang disambatnya? Mulai hari ini aku bertobat. Mulai hari ini aku akan mengikuti jejak langkah ulama-ulama sufi. Sampai hari ini Abdul Fattah Yafi'i menjadi pembela Habib Umar. Sampai hari ini Abdul Fattah Yafi'i menulis buku-buku yang memuji kepada ulama-ulama sufi, ulama-ulama tasawuf. Bahari membenci, wah ini jadi pecinta. Makanya ma'asyiral muslimin, dengan akhlak yang mulia itu akan bisa melemahkan hati orang yang paling keras. Dulu dia membenci kepada kita, tidak mustahil dengan akhlak yang lembut ia akan menjadi pecinta sejati kita. Ada mustahil, dan itu sudah dibuktikan oleh orang wali. Orang-orang wali membuktikan kayak itu. Lihat abah guru sakumpul disambati orang bari sidin duit namanya mbati. Orang mencaci maki sidin kada membalas. Sidin kada membalas. Ujung-ujungnya namanya mbati malah kemudian mendekati. Itulah. Nah makanya pian jahat tuh jangan dibalas jahat. Jahat itu dibalas dengan baik. Kawalah kira-kira. Berusaha begematlah, mudahan kawa, khususnya bibinian. Binian ini pangarasan sedikit hati. Jurat dendam amarahnya bibinian kita kuat. Jangankan lawan orang, lawan laki aja bisa dendam. 10 tahun yang lalu laki suah berbuat salah lawan inya, bisa diungkitnya bahasa. Itu bila rahatan error otaknya diungkitnya 10 tahun yang lalu. Udah laki sudah minta maaf, tetap sambetnya. Ingat lagi 10 tahun bahari kan kalau war pulang lawa diburuk. Itulah bibinian, dendamnya tuh kuat. Nah makanya belajar bibinian membalas kejahatan dengan kebaikan. Bah, mun hendak tahuan bibinian, jangankanlah orang, wan laki hijinya. Sambetnya, udah laki itu salah cuma sebuting, kawin kena pada. Syuting itu aja salahnya, umuran, ingat ya. Bungol benar ya, bungol benar, bungol banget. Oh, berapa kalinya berbungol. Nah syuting tuh aja kawin kada bepadah. Apa salahnya sidin kawin? Kada selingkuh kada. Selingkuh itu guru aja. Oh kada buntungnya. Selingkuh tuh kada ada nikah. Selingkuh tuh kumpul kebo, itu selingkuh. Tapi kalau ada wali, ada 2 orang saksi na adil, itu halal. Halal. Apa yang dipermasalahkan? Kada boleh mau lelaki disambati selingkuh. Itu aja selingkuh jalan bini yang kedua. Itu lain selingkuh, cilai, itu nikah. Wajar kada sidin? Hingga 2, wajar slotnya 4. Ya lo, 4 sidin 2 wajar aja masih. Usah digerunom. Ini disambati selingkuh luput menyambati selingkuh. Nang selingkuh tuh nang kada bakal kawinan. Itu na selingkuh ngarannya. Makanya paham-paham pian wahine kaum muslimin wahine ini banyak tabulak balik otaknya nih banyak kada tapi narima lagi. Apa kisahnya? Bila orang kawin halal tumbuh di kampung. Coba ya, kawin aja 2 tumur tuh di kampung. Tuh jangan hanyar kawin pulang kikir sakampungan. Bini hanyar nih. Kayak apa lah muntungnya bapiro-pirot menyembete. Itu maklum dari kampung leh. Tapi bila ada orang bapacaran beragap sepeda motor, ada lagi gigir di kampung. Dada, lihat akan orang. Ya jadinya lagi bapacaran itu mestinya ditumburakan tuh nginto. Karena tuh kada nikah. Itu mestinya ditumburakan. Loh makan berduaan di warung. Ya bayangkan. Nyepian hendak mengetahui orang berpacaran wan kada tuh gampang. Bila makan lalaki lawan bibini berdua bayar masing-masing itu bakawan. Karena bayarnya masing-masing. Bila makan berdua lalaki lawan binian nang bayar lakiannya itu karancakan berpacaran.
Tapi bila makan berdua nang membayari biniannya, insya Allah tuh sudah nikah. Paham lah biar. Berarti bininya mengikuti duitnya berarti. Ya no bendahara rumah tangga ada kawan ini bila mau laki begawi no sudah nanai satoran. Itu ketahuan bakaran cakan kayak itu orang dua laki bini bila makan di rumah makan bininya nembayar. Itu bila mau biniannya nembayar tuh karancakan sudah kawin. Karena duit orang sudah kawin rata-rata diunjuk ke bininya. Itu. Tapi beda dengan ulun. Ulun kadang itu. Ulun duit masing-masing. Ulun duit ulun, bini duit bini. Nang mana jatah bini ulun unjuk. Berapa ulun beri nafkah lawannya ulun unjuk. Sisanya ulun mengikuti duit. Kayak itu kan mau ulun mau unjuk berataan 100% non bini ada mau. Ulun bisi peraturan pian terserah nih peraturan ulun. Jangan ikut campur urusan rumah tangga ulun gini. Ulun duit megang seorang ulun ada megang duit bini ulun ada megang duit kayak itu kami ulun lamun duit diikam berataan busiah pang aku karusakan di tengah jalan salang menelpon ikam lah atari pak aku duit misalnya kabirisan ban ada enak ATM ditransfer aja lah tukang bengkel aku aja tukang bengkel udah tahu ditransfer aku hendak kuntan aja kayak pak. Nah ini pentingnya laki itu bisi duit di tangan penting lah laki aneh sisihkan duit tugasan seorang begawe sehari 100.000 ulihan unjuk lawan bini 50 misal atau pengeluaran sehari 50.000 sudah potong imbah itu 50.000 nya bang bagi 2 kah atau bagi 3 bini 30 awak 20 asal ada menyimpannya kumpullah karena gitu ini berataan duit diunjuk ke bini nanu karuko aja lapah keluarnya ya pai lima mau aja kada hendak lalu beri aku aja hah jenya bini mu sudah tak aku deh ngaleh ke keluarannya han tahu tuh bini seorang ya pak makanya mun tahu watak bini nang kayak itu pintar-pintar seorang nyisihakan kayak itu orang lu sudah duit ada di tangan tuh nyaman nak bebini ke kawan seorang ya lah gaya aja gitulah tuh tambahan aja mas skor jangan dipercaya untuk ada intinya tuh nyaman bila duit ada di tangan gitu jangan juga bini namangkop berataan jadi bini paham juga lah jangan mentang-mentang ada laki-laki yang baik itu abahnya duit tuh harus berataan bini mengikuti dada bacaannya kayak itu untuk kehendakan binian bener kadang-kadang intinya tuh sama pada paham bila bini nih nafkahnya nang mana dipenuhi oleh laki ampun anak nang mana dipenuhi itu laki nang baik abah nang baik kayak itu jangan bini nang mengemis bini minta pang abahnya aku nih minta ini kadok jenya laki itu lakian nang ada pintar. Lihat di dalam hadis tuh pernah terjadi kepada Abu Sufyan bininya Abu Sufyan ngarannya Hindun bahari kafir lalu masuk Islam rupa-rupanya Abu Sufyan ini bisi watak pamalar lawan bini pamalar sampai Hindun itu kada dibari hari itu nafkah datang Hindun lawan Nabi ma'adu ya Rasulullah ulun nak batakon lawan pian bolehkah bini mencuntan duit laki bini mengambil duit laki kada bepadah bahasa kasarnya mencuntan bolehkah kada jawaban Rasulullah naam boleh bini mengambil duit laki kada bepadah tapi hanya sekedar berapa perlu hari itu dengari tali ngalah ini kena mentang-mentang boleh aja ambil duit laki habis dikukut berataan di kantong kadang kayak itu bibirnya hari itu berapa pian perlu pian ambil karena laki kadang memberi pian ambil berapa pian perlu nukar iwa nukar sayur nukar baras ambil biar kada pada laki kada paham orang jadi laki itu paham bila sudah qabil tu nikah wa tazwija itu wajib menyediakan sandang pangan papan pakaiannya mulai kepala sampai batis wajib 2 kali setahun paling kada mulai kepala sampai batis talakongnya lalapis kerudungnya di dalam sini kutangnya baju lapisnya abayanya salawar dalamnya salawar katoknya sandalnya make upnya
semuaan peralatan kosmetiknya itu laki wajib. Dengarlah tadi nggak? Lalakian itu orang wan bini. Paham-paham seorang, jangan tahu menanding bini seorang wan orang tuh bini orang aja bungasnya bini seorang bilang nak kayak ini. Je bini mu hendak bungas mudali aku tahu kah? Dimodali bini itu hendak bungas itu tuh atar ke salon di permak mau bungas jangan tahu membanding aja umum di jemu haji bilang kalah lawan orang kalah aja nyembinin duitnya kadada orang dan bunga-bungas tuh muha dasar luar biasa orang bebesuh muha paham lah bebesuh tuh ilpi sukaisih itu tuh kada lah ilpi sukaisih itu lettingan ya rumah irama Elvi Sukaisih itu ratu dangdut gelarnya, raja dangdutnya Rhoma Irama. Tuha berarti. Tapi lihat Elvi Sukaisih kancang Muhammad sih. Kancang berarti kancang kenapa orang berjaga? Itu bidanya orang sugih tuh lawan nang kada tapi sugih. Nah kayak itu. Makanya pian baca manaqib Siti Khadijah kada mustahil. Siti Khadijah umur 40 tapi masih kancang. Siti Khadijah sugih. Oh hindi aja nih hadir Sukaisih itu kancang loh itu tuha itu nini tuha gitu tapi kancang ya kada kancang masih karena orang berjaga kada mustahil kayak itu toh nah mau hendak bini bungas di anu di permak deh di pakaiannya makanannya diperhatikan bini itu jangan tahu seorang aja makan di warung seorang di warung makan undang makan gangan paliat ada lah gangan paliat sini dede gangan paliat tuh di kalua aja tuh ciri khas kalua gangan paliat undang lauknya patin baung tauman haruan bisa lauknya ciri khas masakan kalua desanya kan ada di kalua desa paliat kecamatan kalua itu ciri khas tukang ulahnya tuh di situ seorang zaman makan di warung bini di rumah dua kareng sapat pagetan lah pulang gulunya nasib jadi bini tapalaki lenusia nang kayak ini jangan jadi laki naga itu bila seorang makan nyaman bini harus nyaman juga itu patokan rumah disediakan kesen bini itu orang ada tak kawin tak jangan nang pati hendak tahu kawin aja rumah disediakan kada kau maulah nyewa itu jangan nebeng hajuan kuitan baumuran kada boleh ke guru boleh tapi je orang tuh habahari kada tahu tuh hai ikam rasanya berumah tangga lamun ikam kada belain mau hendak tahu rasanya berumah betangga belain nyewa rumah tahu tuh nukar piring saraba 2 cangkir 2 sindok 2 wancoh 2 panci 2 rinjing 2 saraba 2 nukar karena harapannya bebini 2 juga kayak itu nah tahu tuh urusan berumah tangga kayak apa urusan kada beberes kayak apa parahatan kada bebawang kayak apa parahatan uyah habis kayak apa tuh tahu tuh kayak apa inggohnya berumah tangga itu wajib sediakan makanya di Arab tuh kada hendak kawin sembarangan bila wani hendak mengawini binian Arab 1 wajib menyediakan rumah 2 wajib menyediakan mobil 3 wajib menyediakan sopir 4 wajib menyediakan pembantu di dalam rumah bila sanggup memenuhi bayar duit mahar kawa kawin kalau orang Arab itu makanya ulun tuh kada kawa kawin orang Arab amun liur ditakuni hendaklah guruan Arab hendak bener ya lah hendak kayak lawan Arab tapi kada kawalah maulah kan rumah ke seninya nah nyaman tuh kawin wanti kawe itu nyaman aja rumusnya gitu kawin lah orang Arab kada kawe ya Allah jangankan di Arab pian mung kita hakun mencari sa Kalimantan Selatan nih ada eta kapit binian minta kayak itu ayo wae guru wae jar hendak kawin lan ulun ayo wae anu wae hendak kawin lan ulun ayo wae pakacilai hendak kawin lan ulun tapi syaratnya apa bari rumah sebuting mobil sebuting per bulan 10 juta ada binian kayak itu tapi barangnya harap jual bang
Tapi permintaannya itu loh nang maulah ano model kayak orangnya kayak boleh rap, ngerti lah boleh rap, boleh Arab, bisa ya pian bayangkan lagi boleh rap, boleh Arab kayak apa orangnya, tapi permintaannya sadis. Rumah sebuah, mobil sebuah, per bulan harus dapat 10 juta dari lakinya. Ngeri yang kayak ini permintaan. Lawan nangka kayak itu tuh biasanya laki nggak kau jauh. Kenapa ya? Orangnya makan terus. Paham lah makan terus, hendak terus. Lalu bilang kata keawakan seorang, usia patah pinggang ya pak. Nah, nyara paham. Ada siar kayak itu bukti kamalatnya Allah Ta'ala, bukti sempurnanya Allah Ta'ala. Lengkap Tuhan menjadikan mah lewatnya 10 dari barang bihan gina panjang-panjang deh gen sini gen lah laulan sampaikan gen sini aja. Pada intinya bila kita parahatan bahaulan ini kita mengingat orang mati, harapan kita apa? Mudahan bila kita mati diingat orang juga. Itu aja pada intinya. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta ridho. Igen sini naulun sampaikan kalau ada salah sekali lagi minta rela, minta maaf. Mudahan kawa diambil nang baiknya, mudahan ada manfaat gesan ulun gesan pian berataan. Mudah-mudahan semuanya nak hadir panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah Ta'ala rezeki nang halal, kabul segala hajat. Namana belum bebini, mudahan lakas bebini. Namana belum belaki, mudahan lakas belaki. Namana belum beranak, mudahan lakas beranak. Namana sudah beranak, mudahan anaknya berataan salihin salihat. Namana belum bisi rumah, mudahan lakas kawa mulah rumah. Mudah-mudahan namana tahutang lakas lunas hutangnya. Mudah-mudahan kita hidup beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.